Gudde Moien, mäin Numm ass Michel Schommer an op der Gemeng Schëtter sinn ech ënner anerem zoustänneg fir de Volet Drénkwaasser. Eise Waasserservice geréiert souwuel d'Mise en œuvre vum Réseau, wéi och d'Bedreiwen an den Entretien vu sämtlechen Drénkwasserinfrastrukturen. Heizou gehéieren och reegelméisseg Analysen, fir déi impeccabel Qualitéit vun eisem Drénkwaasser kënnen ze garantéieren. Hei am Bësch tëscht Schraasseg a Sandweiler, méi genee op der Boumillen, steet eise Mëschbaseng, an deem d'Waasser vun den zwou Quelle vun der Gemeng Schëtter zesummeleeft. Rezent ausgewisen Drénkwaasserschutzzonen an en enke Kontakt zu den Acteuren, déi an dëse Schutzzonen aktiv sinn, droen dozou bäi, dass eist Waasser eng exzellent Qualitéit opweist. D'Gemeng Schëtter ass iwwerdeems un de Réseau vum Drénkwaassersyndikat SIDRE ugebonnen, deen eis zousätzlech mat Waasser vum Stauséi versuergt. Dës ass zum enge wichteg fir Verbrauchsspëtzen am Summer ofzedecken, mee och als Sécherheet an Depannage fir de Fall, wou eng Quell misst vum Netz geholl ginn, respektiv wann d'Quellen an d'Behältere gebotzt ginn. Am Hannergrond gesi mer grad de Chantier fir d'Neifaassung vun enger vun eisen zwou Quellen. Déi aktuell Quellfaassung befënnt sech ënnert der Strooss a gëtt aus Sécherheetsgrënn deplacéiert. Mëttels Horizontalbuerunge kënne mir duerno d'Waasser am Hang iwwert der Strooss ofgräifen a riskéiere soumat keng Pollutioun duerch den Trafic oder en eventuellen Accident. Aus dem Mëschbaseng gëtt d'Waasser dann an eis zwee Äerdbehälter um Neihaischen an zu Schëtter gepompelt, fir vun do aus an d'Verdeelernetz agespeist ze ginn. Heibäi funktionéiert d'Reegelung vun den Zouleef an d'Nofëlle vun de Behälter vollautomatesch. Eng performant Ferniwwerwaachung analyséiert kontinuéierlech eng Hellewull Parameter a schéckt am Fall vun engem Problem en Alarm op den Handy vun eise Mataarbechter. Dës kënnen sech dann op de System connectéieren a schnellstméiglech reagéieren. Hei befanne mir eis elo am Baseng op der Schëtter Haard, aus deem d'Awunner vun den Uertschaften Minsbech, Schraasseg, Schëtter an Iwwersiere mat Drénkwaasser versuergt ginn. Hannert dëse Fënstere befannen sech zwou Cuven mat insgesamt 1.000 Kubikmeter Waasser, dat uschléissend duerch déi ronn 40 Kilometer Leitungen bis bei den Endverbraucher transportéiert gëtt. Fir ofzeschléissen nach e puer interessant Zuelen, Mat sengen zwou eegene Quelle kann d'Gemeng Schëtter aktuell ronn 60 Prozent vu sengem Drénkwaasserbedarf ofdecken. Déi reschtlech 40 Prozent ginn deemno iwwer de SIDERE bezunn. Iwwer déi lescht 3 Joer gekuckt, loung den Drénkwaasserverbrauch an der Gemeng bei ronn 280.000 Kubikmeter pro Joer, wat engem duerchschnëttleche Verbrauch vu knapp 770 Kubikmeter den Dag entsprécht, respektiv ronn 180 Liter pro Awunner am Dag. Voilà, ech hoffen dëse klengen Abléck hannert d'Kulisse vum Waasserservice huet Iech gefall an da géife mir eis freeën, wann der och déi nächst Videoen iwwert d'Gemeng Schëtter gifft suivéieren. Äddi a bis geschwënn!